Рацарӕзты фӕстӕ республикон стадион Спартак-ы трибунӕты бынат уыдзӕн 14 000 адӕймагӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны. Цӕуынц къӕпхӕнгай. Зӕгъӕм, рог атлетикӕйы чи архайы, уыцы спортсментӕн сног кодтой тезгъогӕнӕн фӕндӕгтӕ. Цы куыстытӕ ма бакодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Нырма уал стадион «Спартак»-ы нӕ хъуысынц футболуарзджыты хъӕлӕстӕ, ӕрмӕст арӕзтадон техникӕйы уынӕр. Сӕ тӕмӕны дзы бацыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныртӕккӕ халынц хурныгуылӕнырдыгӕй стадионы хай. На данный момент Ныр уал ын халӕм йӕ сӕр. Дарддӕр уыцы куыстытӕ баххӕст кӕндзыстӕм централон хайы дӕр. Уый фӕстӕ та райдайдзыстӕм халын ӕфсӕйнаг ӕмӕ бетонӕй конд конструкцитӕ. Мӕйы кӕронмӕ нӕ фӕнды куыстытӕ кӕронмӕ фӕуын. Специалисттӕ фидарӕй зӕгъынц, конструкци суыдзӕн бирӕ азты фаг. 14 минӕй фылдӕр адӕймаджы бон уыдзӕн хурныгуылӕн ӕмӕ хурыскӕсӕн трибунӕтӕй кӕсын сӕ уарзон командӕты хъӕзтытӕм. Уыдзӕн дзы бынӕттӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. Сӕвӕрдзысты дзы сӕрмагонд гарз инвалидты уӕлӕмӕ сисынӕн. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ трибунӕтӕ бауромдзысты зӕххӕнкъуысты фараст баллы амплитудӕимӕ. Бахъуаджы бадӕн бынӕтты нымӕц фӕфылдӕр кӕндзысты. Ну, в перспективе. Цӕгатаг ӕрбацӕуӕны алыварс фӕзуат снывыл кодтам. Цӕгат хурныгуылӕн хайы уыдзӕн бынӕттӕ хӕдтулгӕтӕ сывӕрынӕн. Нӕ бон уыдзӕн цӕгат ӕмӕ хуссайраг хӕйтты трибунӕтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Стадионмӕ ӕрбаластой ног табло, дзуапп дӕтты премьер-лигӕйы ӕппӕт техникон домӕнтӕн дӕр. Экран сӕвӕрдзысты стадионы хуссарварсы. Единственное, что Гӕнӕн ис ӕмӕ табло фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм. Проектон хуызы уыдзӕн хуссарварсырдыгӕй. Техникон ӕгъдауӕй нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Стадион цалцӕг кӕнын райдыдтой физкультурӕ ӕмӕ спорты рӕзты программӕйы фӕлгӕты. Куыстытыл бахардз кӕндзысты иу миллиард ӕмӕ 700 милуан сомы. Фыццаг хъазт ног рацарӕзт стадионы кӕд уыдзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу. Хуасауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.